Goden Avend tosamen. In use Riege Platt, wat, wat geiht et vanavend wieder mit mien Riemsel ut miene Kinnertiet. Dat Kapitel vanavend hett Wiehnachtstiet. In de kolle Wintertiet, wann Sünnerklaas was nich mehr wiet, bi'n roden Avendhimmel sach de Moder an so'n Winterdag: De Engelkes, de sinn an Backen, mööt Sünnerklaas den Büdel vull packen. Knecht Ruprecht un de hillige Mann kamen an Dag un Datum an. De met den Boort droog Vaders Schoh. Wo kamm de Mann denn blots dorto? Dat konn ik afsluut nich verstahn, was Vader doch to't Singen gahn. De Wiehnachtsdag stunn vör de Döör, kien Baum in't Huus, en graut Malöör. In Gravenbusk, dor stonn en paar, de Vader al bekeken harr. So trocken wi in'n Duustern los, so'n Bäumken eerst es finnen moss. Ik was to't Stehlen viel to blei. Mi bieverden vör Naut de Knei. Dat Blättken harr ik morgens studeert un wor bi't Lesen ganz verfehrt. Man harr de Bäumkes streken nülik, in't Stüffken möffen se afschülik. Men dorvon hebbt wi gar nix mirkt. Dormit harr Vader ok nich rekent. De neigste Baum, de kamm ut'n Goorn, dor heff ik domals drup bestahn. In't neigste Johr, alls was al witt, mook Moder sik mit mi op Ritt. Vör Kribbenmoss gong 't op'n Padd, büs dat ik deip in Graven satt. Was nix verdent, de Büx vull Driet, en foe Sleeg, en graut Spektakel, bis an den Buukreim satt de Schiet. Mit Stehlen kannst du nix marakeln. Ik gleiv, ik konn noch nich es laupen, dor lag unner den Wiehnachtsbaum en Dämper. Moss he ok nich kaupen, harr Vader maakt, was sien Draum. Men Netzken harr dorför kien Slag. He keek blaus na dat Klockenspiel un satt dorbi den helen Dag, dat Klimpern wor em nich te viel. De Dämper dei em nich so locken. Dor wull de Jung nich so op fleigen. Denn wor 'n anner Trümpfken trocken, wull he sien Sohn in't Handwerk beigen? So'n grauten Kasten von Märklin mit dusend Mütterkes un Schruven, dat moss dat rechte Speeltüüg sien. Ok doran harr de Jung kien Snuven. De eerste Windmöhl was boll praat. De Dämper gaff ehr düftig Schwung. De Sohn mook dormit ok kien Staat. He dei dat Schruven för den Jung. Denn sach dat Brettken nich so to. He was nich wahn gedüllig. Un all sien Leven bleev dat so. Sien Vader was nich schüllig. Vandaag mutt ik in Handwerkssaken meist tweemal över ene Steer. Un meisttiets liggt dat an mien Braken. Villicht kümmt 't ok woanners her. Ik dank ju för't Lustern un wünsch ju noch 'ne schöne Tiet. Goot gahn, bis en anner Mal.